Peki bu konuyu açmazsak senin de kafana takılır. Biraz Haldun Dorman'dan bahsetmeliyiz Çok isterim galiba. tabii Değil ki. mi? Özel bir sayfa. İlk gördüğün anı hatırlıyor musun Haldun Bey'i tanışmanızı Evet. hatırlıyor musun? Nasıl bir yerdi? Nasıl bir yeri var sende yani biraz genişçe ondan bahset bakalım. Haldun Hoca'yı düşündüğüm zaman benim için ilk tanıştığım bu kadar zarif ve bu kadar kıymetli bir ruhu 13 yaşında görmüş olmak benim hayatıma çok acayip bir vizyon kattı. Müthiş bir karşılaşmaydı. Ben Dadının seçmelerindeyken işte Kenan Işık, Haldun Dorman, Fatih Aksoy vardı. Ve ilk o zaman karşılaşmıştım Neyin Haldun Hoca'yla da. seçmelerinde dedin? Dadı dizisinin. Dadın. Ha, Dadı'da tabii ki. beraber biz 3 Tabii sene doğru. Doğru. rol aldık. Zaten orada benim için ailenin ikna olması kolay oldu mu dediğin sorunun cevabında Haldun Anlarım Hoca'nın etkisi. emeği var. Çünkü Haldun Hoca annemleri ikna edip ben Sinem'in hani Bana emanet merak etme dedi. ben aynı zamanda derslerime de alacağım dediği ve Haldun Taner'de yarı dönemli haftanın 2 günü aynı zamanda Haldun Hoca'nın derslerine girmeye başladım. Yani hem beni eğitti hem beraber oynama şansı Çok büyük bir yakaladım. şans tabii. O yüzden benim için hayatımda kırılma noktasının ilk kapısını açan kişi olabilir. İlk filmin hangisi? İlk filmim okul filmi. Orada da benzer bir hikayemiz. Senle var. Yok, onu yani Ama onu tabii sana sonra bırakıyorum. yok Anlatmasın. Haldun Bey'in üstüne öyle bir şey söylemeyiz ama ben Yok. de senin sinemaya Evet. başlama sürecinde Sinema orada hikayemizin bulunuyordum. başlamasındaki kırılma noktamızda da Oradaki beraberdik. 3 seçmenin Evet, seçicinin soyadı da Taylan'dı. Yağmur evet, Taylan, Durul Taylan, Ahmet evet. Mümtaz Taylan. Bizim aramızda bir akrabalık yok bu arada. Tesadüf tabii. Çok O tatlıymış o. çok Ay, hiç aklıma gelmemişti şimdi yani şimdi. evet Taylanların şeyiydi o. Okul filminde de çok tatlı. O zaman daha sen lise öğrencisiydin ve yanlış hatırlamıyorsam annen getirip götürüyordu gene Evet, sete. evet. O zaman da Öyle kaç tabii hatırlıyorum. 16 yaşındaydım galiba. Evet. 15-16. Nehir vardı. Nehir Evet. Erdoğan vardı. Melisa vardı O biraz Sözen. Melisa'nın da o da Evet, lisedeydi o evet, zaman. Güzel işte. Çok evet. tatlı bir işti. Peki ben sorayım. Evet, Sor. orada şey beni seçen o 3 kişiden biri olduğunu bildiğim için e, Neyi soracaksın? ne Doğru seçmişiz düşünmüştün, işte. ne Halimiz düşünmüştün ortada. diye. Oturduk seninle program yapıyoruz. Demek ki doğru karar vermişiz Tamam, yani. teşekkür ederim. Evet bu ne yani şöyle siz çocuktunuz yani bu ne kadar yetenekli ne kadar potansiyeli yüksek çocuklar diye senin hakkında. Nehir yeni değildi bir iki bir şey yapmıştı Evet. galiba ama sen çok yeniydin. Melisa çok yeniydi. E, Yani muhakkak pozitif şeyler konuştuk. Şimdi birebir hatırlamıyorum çünkü çok fazla hatırlıyorsan Evet. seçmede oyuncu adayı vardı. Siz işte 3-5 kişi hepsini aşıp geldiniz ve doğruymuş işte. Evet. Demek ki biz de doğru Dolayısıyla görmüşüz. buralarda aynı zamanda bu kırılma noktalarında bence bizim gibi yani şu anki genç oyuncular için de çok kıymetli oluyor. Sizin gibi ustalara denk geldiğimiz zaman bunu söylemem lazım. Haldun Hoca'dan geçtik ama biliyorum sen Evet, çok evet. mütevazısın. Bunu da geçmek istemem. Haldun Hoca bambaşkadır tabii. Evet, birinci hikayemiz bitti. Seni övmek için başka fırsatlarım da olacak ikinci hikayede. Hızlı geçiyorum burayı. Ee, ikinci hikayenin ahiret soruları. Tamam. Ama şöyle, deniz nedir, gemi nedir? Bir söyle bakalım. Deniz nedir, gemi Gemi nedir? nedir? Bu ikisi sana ne çağrıştırıyor? O da olabilir. Deniz bana hep e, dinginlik getirir. Böyle canım sıkkın olsun ya da böyle kafam dağınık olsun, kafamı toplayamıyor olayım, düşünceler beni çok yoruyor olsun. Bir deniz kenarına gitmek, bir denize bakmak, o denizin verdiği o sonsuzluk ve e, büyüklük hissinin yanında küçülmek İyi mi zihin geliyor? bana iyi geliyor, Dinginleştiriyor. dinginleştiriyor. İnsan belki ne kadar küçük ve Evet. şey olduğunu da Hatırlamak gerekiyor hatırlamak yani gerekiyor arada bir. bence hatırlamak gerekiyor ve o anlamda deniz bana çok iyi gelir. Güzel söyledin bunu. En son NASA'nın yolladığı Ay'a gidenler, şeyin etrafında dolaşanlar, onlar da en çok bundan bahsediyorlar. Uzaktan dünyaya bakmak, Değil mi? Gökyüzüne ne kadar bakmak da bana çok küçük, şey ne gelir. kadar nokta bir varlık olduğunu, bazı problemlerimizin ne kadar yersiz olduğunu bize düşündürttü ve minvalinde şeyler söylüyorlar. Aynı şeyi sen deniz Yani için de bu bir söylüyorsun. şeyi hatırlatıyor. Böyle koca bir ömür var ve şu an içinden çıkamadığın şey onun şöyle şu kadarcık bir anı. Katresi değil mi damlası?
Peki gemi? Gemi neyi çağrıştırıyor? Gemi bana hep çocukluğum benim Avşa Adası'nda geçti. Çok güzel. Ve gemi deyince hep babamın hafta sonları gelişini götür- karşılamak için iskeleye Ha. gider. Onu beklerdik. Babalar vapuru derlerdi. O tabii gidiyor çalışmaya. Evet, Babalar vapuru geliyor. babalar Çok vapuru güzelmiş. derlerdi ve iskelede babamızı Adalar beklerdik. vapuru kadar güzel Evet. babalar vapuru. Ve Çok bütün o güzelmiş. çocuklar iskelede herkes babasını beklerdi. Bana direkt Ay, hemen o anıyı çok canlandırdı hoşmuş. bende. Çok hoşmuş. Peki madem ada dedik, şimdi ada ne anlama geliyor? Çünkü ada da bir çok acayip bir yerleşme, yaşama biçimi. Dört tarafın denizle kaplı. Bu insana bir korku mu verir yoksa huzur mu verir, güven mi verir? Nedir? Adada yaşamak ne oluyor? Bence ada bana özgürlüğü verdi. O fütursuzluğu verdi çocukluğumda. Neden? Çünkü şundan dolayı ada küçük bir yer olduğu için oradaki arkadaşlık ve oraya hakim olma bir çocuk olarak başını alıp çıkabilmek, çıplak ayak sokaklarda dolaşabilmek, sırtına bir çanta alıp bisiklete Kaybolamazsın atlayıp bile değil ya mi? nereye ne kadar kaybolabilirsin? En kötü adanın öteki ucundan seni buluyorlar Zaten bir herkes birbirini şekilde. tanıyor aşağı yukarı değil mi? Doğanın içinde olabilmek. Yani o e, adada yaşayan adalı arkadaşlarının olması. Orada o sokak kültürünün içinde olabilmek. Kayalıklara tırmanmak, kayalıklardan atlamak. Yani seni gerçekten Sosyal özgürleştiren, olarak sosyalleştiren, evet. ağaçların tepesinden inmezdim. İşte ayağıma terlik giydiremezdi annemler. Hani çıplak ayak oradan oraya koştururdum. O yüzden yani bunu normal bir şehirde yapamayacağım birçok şey, yani bir ağaca tırmanmak bile, toprağa basmak bile şehirde çok ileri yaşlarda nasip olabiliyor. Babalar vapuru getirmediyse pandemi bile giremez adaya. Tabii, Değil mi? tabii. Peki senin adan neresi? Benim adam neresi? Benim adam ailem. Ne demek aile? Aile köklerimiz demek, köklenmem demek, hayattaki köklerim demek, Kök salmak demek. kök salmak demek. Bu anlamda hayatla ilgili birçok şeyin başlangıcı demek. Aile içine doğduğun aile mi? Yoksa seçtiğin sonra kendin yarattığın, inşa ettiğin aile mi? Yoksa hepsinin toplamı mı? Ne? Bence hepsinin toplamı. Hepsinin. Çünkü içine doğduğun aileyi de yok sayamazsın. Tabii. Kendi seçtiğin aile de zaten kendi seçtiğin ailen de bu anlamda kıymetli. Onu oluşturan da bir şekilde aslında neyin içine doğduğunla Bağlantılı. şekilleniyor. Doğru. Bazen pozitif bir şey ya da negatif görünen bir şey senin kendi kuracağın yolculukta başka bir pozitife dönebiliyor. Doğru. Peki senin aşk tanımını merak ediyoruz. Kitaplardaki ya da şeyleri değil. Yani sen aşk desem ne dersin? Aşk desem ne derim? Ya aşkı kimse çok tarif edemiyor aslında ama Tabii onun için bu kadar tarif çok edilemez bir şey bence ve e, bir yok olma hali. Böyle aklının, fikrinin gitmesi hali, bildiğin her şeyi unutma hali, gözün kör olması hali. Deli işi mi diyorsun? Yani deli işi de şey anlamda söylemiyorum ama bence şundan dolayı aşığım diyemezsin ki. Yani hani bunu baktığın zaman yani güzelliğin 10 para etmez. Bu bendeki aşk olmasa diye Aşık Veysel söylemiş. Yani ya da soğuk işte şunu soğuk bir bardağı 10 dakika tut diyelim 1 saat gibi geliyor sana. Ama işte sevdiğin birinin elini tut 1 saat 10 dakika gibi geliyor. Einstein da hani bunu almış. Görelilik olarak Aynen açıklamış görelilik diyorsun. açıklamış. Yani baktığında gerçekten tam bir tanımının olmadığı ama öyle de güzel olan bir duygu, aşk benim için diyeyim. Allah aşktan koparmasın. Peki güzel, çok güzel. Vazgeçmek ne demek? Son sorumdu bu. Vazgeçmek ne demek? Ne olunca vazgeçer insan? Yani mesela ne olur da insan tutkusundan vazgeçer? Vazgeçer mi? Vazgeçerse niye vazgeçer? Vazgeçer. Ve doğru vazgeçebilmek de bir erdemdir bence. Kıymetlidir de. Gerektiği yerde Gerektiği vazgeçer. yerde Nerede gerekiyor vazgeçebilmek. onu soruyorum.
Bunu hissedebileceği, eğer hislerinle bağlantılıysan, yani kendine dönebilme cesaretin varsa hayatta, kendine bakabiliyorsan, eee, çünkü dışarıdaki hiçbir şeyi değiştiremeyeceğimiz için kendimize dönmeliyiz Değiştiremeyeceğimiz ve şeylerden mi vazgeçeriz diyorsun? tabii ve o mutsuzsak burada, mutsuz olduğumuz ve beslenmediğimiz bir durum varsa ve çözülemiyorsa bu, bunun çözümü dışarıda değil her zaman içeridedir bence. O içeride de belli ki vazgeçmen gereken, değiştirmen gereken bir şey vardır. Vazgeçtiğin zaman o tutku olur mu? Vazgeçtiğin zaman o tutku olur mu? Olmaz. Yani çünkü İyice tutkundan zorladın. vazgeçemezsin. O bir tutkuysa Meğerse tutku değil vazgeçemezsin. miymiş o zaman? Bence değilmiş. Ya da Bazen belki tutkudan daha büyük şeyler de var. olabilir. Bakalım. Çok güzel cevaplar verdin. Ağzına sağlık. Giriyorum hikayemize. Hoşça kal Sinemciğim. Bu hikayemizde 1972 yılında İstanbul'da doğuyorsun. Baban Su Ürünleri Fakültesi'nde öğretim üyesi, annen ise ev hanımı. Sen çok küçükken babanın işi gereği Gökçeada'ya yerleşiyorsunuz. Sen denize ve maviye hayran oluyorsun. Geceleri yıldızları, ay ışığını, yakamozu izliyorsun. Ve ada hayatını çok seviyorsun. Yemyeşil bir doğada yürümek sana huzur veriyor. Doğanın her rengi seni besliyor. Adada her mevsimin tadı başka. Çok mutlusun. Özellikle adaya demirleyen sarı beyaz bacalı, kırmızı ay yıldızlı, çift çapalı yolcu gemileri kahramanın gibi görüyorsun. Gemilere aşıksın. Baban bilimsel araştırmaları için gemilerle seferlere çıkıyor ve bazen seni de yanında götürüyor. Çocukluğun hep böyle geçiyor. 72 doğumluydun. Geldik 78 yılına. 6 yaşında ilkokula başladın. Ne buldun sen gemilerde? Bir kız çocuğu için gemilere aşık olmak da ne demek? Daha çok erkek çocuklarının takıntısıdır gibi geldi bize. Gemi senin için neyin sembolüydü acaba? Gemi benim babamdan ayrı kalmadığım, babamın orada en mutlu olduğu yerde onunla beraber bir maceraya çıkmak ve benim için aslında bir çocuğun masal kitabının içerisinde yaşıyormuş gibi bir hali vardı. O yüzden benim için gemide olmak hep yeni bir maceraydı. Babanla gemide deneyimlediğin her ne varsa seni çok çekiyor. Kaptanlara gıpta ediyorsun. Gemideki ast-üst ilişkileri seni çok olumlu yönde etkiliyor. Mürettebat senin için aileyi temsil ediyor bir anlamda. Ve bütün bunlara imrenerek kaptan olmak istiyorsun. Kız başına. Ortaokul ve lise Neden yılların... olmasın çünkü? Kız başımıza her şeyi yapabiliriz bence. Dubak Ali. Ortaokul ve lise yılların Gökçeada'da ve gemilerde geçiyor. Lisedeyken kaptan olmayı kafaya koyuyorsun ve yaptığın araştırmaların sonucunda denizcilik fakültelerine sadece erkek öğrencilerin kabul edildiğini öğreniyorsun. Seni durum hayal kırıklığına uğratıyor ama vazgeçmiyorsun. Baban da sana destek oluyor ve o dönem yeni açılan İstanbul Üniversitesi Teknik Bilimler Sualtı Teknolojisi bölümüne giriyorsun. Yıl 1990, 18 yaşındasın bu sırada. Sualtı Teknolojisi bölümünün ilk kadın öğrencilerinden birisin. Sınıfta 3 tane kız var. Kız öğrenci var. Biraz sen şimdi hayatı zorlaştırıyorsun. Zor bir yola adım atmadın mı? Yani sadece erkeklerin eğitim gördüğü bir okulda kadın olmak da bilemedim neyin nesi. Üzerinde hiç baskı hissetmiyor musun yahu? Yo, çünkü ben babamla zaten çocukluğumdan beri gemilerde olduğum için, Bu adamlar bu adamların etrafında. içinde olduğum için bir kadın olarak orada kendimi hiç de ayrı hissetmiyorum. Olur diyorsun yani. Olur diyorum, evet. Yabancı gelmiyor, Yabancı uzak gelmiyor, seni yabancı aşmıyor. gelmiyor. Bana bunun garipsenmesi acayip geliyor. Neden şimdiye kadar olmamış mı diyorsun? Evet, Sen niye kaptan olmak istiyorsun? ben çünkü bu benim için bir tutku ve bunun neden olmasın ki? Neden kaptan olamayayım? Ya uzun yollara gideceksin, bilmem ne Evet, bu yapacaksın. macera benim Öyle için mi? bir tutkuya dönüştü babamla beraber. Ben bence babamı çekmişim ve babamın orada aldığı tutku. Zaten o tutku bende de olmasa bence o kadar keyifli onunla beraber bu maceralara çıkamazdım. Bir işin erkek işi olmaktan, sadece erkek işi olmaktan çıktığı ilk an bir kadının o işi yapmaya niyetlendiği andır. Evet, kesinlikle. Kendini güçlü hissediyorsun, güçlü buluyorsun. Motivasyonun çok yüksek. Okuldaki yılların başarıyla geçiyor. 93 yılında 21 yaşındayken bölüm üçüncüsü olarak mezun oluyor.
sualtı teknolojilerindeki görevine başlıyorsun. Öğrenmeye hevesli, başarıya odaklı, en mühimi de kaptanlığa gözünü dikmiş genç bir kadın olarak çalışma hayatındaki her şeye hazırsın. Azimlisin, çalışkansın. Sualtı teknolojileri alanında 2 sene çalışıyorsun ve 95 yılında 23 yaşındayken Fenerbahçe Kalamış Marina'da müdür yardımcısı olarak göreve, kariyerine devam ediyorsun. Çok çabalıyorsun, hep mücadele içindesin. Ve bu mücadelenin sonucunda 97 yılında 4. kaptan olarak Odessa, İstanbul arasında, yani Ukrayna, İstanbul arasında çalışan bir yolcu gemisinde göreve başlıyorsun. 25 yaşında. Oh, çok şükür. Senin çocukluk hayalin 25 yaşında gerçekleşti. Ne hissediyorsun? Çok mutluyum. Bunun zaten olacağına inanıyordum. Çünkü bir kere çocukluğumdan beri babam da bir sınır tanımadığı için, bir kız çocuğunun bu gemide ne işi var diyen hiç kimseyi umursamadığı için, Seni ben de elinden bunu tutup yapmayı, götürdüğü evet için. ben de bunu yapmayı çok erken yaşta öğrendim. O yüzden tutkularımın peşinden gidebildim. Çok çalıştım. Ve bunu başardım. Bu yüzden de iyi ve gururlu hissediyorum. Çok iyi bir kadın kaptansın. İşler yolunda, erkeklerin dünyasında başarılı bir kadın olduğun için denizcilik sektörü seni tanıyor artık, biliyor. Ve İstanbul-Ukrayna arasında gidip gelirken Türkiye Denizcilik İşletmelerinden bir teklif alıyorsun. 99 yılında TDİ diyelim kısaca, Türkiye Oldu. Deniz İşletmeleri. TDİ'de 4. kaptan olarak göreve başlıyorsun. Sadece 27 yaşında. Kendi isteğinle seçtiğin ilk görev yerin Gökçeada ile Çanakkale arasında çalışan Yeşilada feribotu oluyor. Gemilerden beni ancak ölüm ayırır diyorsun. Ve yıllardır mücadele ettiğin kadın kaptanlık meselesinde konusunda da bu sıralarda bir gelişme yaşanıyor. Artık denizcilik fakültelerinin kapısı kız öğrenciler için de açılıyor. Çok şükür. Evet, bunda katkım var. Kaptan olduğun gemiyle çocukluğunun geçtiği Gökçeada'nın iskelesine yanaşmak nasıl bir duygu? Hani belki baba vapuru bekleyen o Evet. çocuktan, evet. Evet, benim için maceranın başladığı yere zaferle dönmek, oraya yanaşmak. Ve benim gibi hayalini kuran birçok kız çocuğunun da bunu başarabileceğini biliyorum. Onlar da görüyor seni. Onlar da bunu görüyor. Benim için de bu çok kıymetli. Belki de bu yolculuğa başlamamda ve tutkuma tüm engellere rağmen bu kadar sarılmamdaki en büyük motivasyon bir gün buraya kaptan olarak ayak basmak. ayak basmak olmak. İlk babamın elinden tutup bindiğim gemide kurduğum hayalin gerçekleşmesi beni bugün buraya getirdi. O yüzden bu benim için çok kıymetli bir an. Aslında sen bir çığır açtın. Yani kız öğrencilerin denizcilik fakültesine kabulü de dikkate alınırsa. Sadece yaparak değil, başkalarının da önünü açarak. Ondan dolayı takdir ediliyor, sevgi görüyorsun. Denizcilikte ismin daha da bilinir hale geliyor. Bundan sonrasında Mavi Marmara gemisinde çalışıyorsun. 17 Ağustos 1999 depreminde Mavi Marmara Derince'ye gönderiliyor. Buradaki depremzedelere yardımcı olmaya, yaralarını sarmaya çalışıyorsun. Derince halkının kalbi de artık seninle atıyor. Ve mesleğin sana aşkı da armağan ediyor. Mavi Marmara'da mühendis olarak görev yapan Nedim Bey'e görür görmez aşık oluyorsun. Aylar geçerken aynı geminin içinde duygularınız da karşılıklı olarak gelişiyor, derinleşiyor ve evlenmeye karar veriyorsunuz. Denizcilik tam evet kararlısın ama denizcilik, gemicilik zor bir iş. Yani bunu kabul edelim. Müstakbel eşinle aynı gemidesin. Ama farklı gemilere de düşebilirsiniz yarın öbür gün. Yani bu şey olabilir. Evliliği yürütmek zor olabilir. Kararlı mısın? Evlenecek misin? Kararlıyım. Vallahi mi? Ben hep zaten hiçbir zaman kolayı seçmedim bu hayatta. Aylarca ayrı kalma ihtimali var. Evet, Uzun yollar, uzak kıtalar arası yolculuklar Evet. belki olacak. evet. Ama benim hayatım bu. İşimiz bu diyor. İşimiz bu. Çok kararlısın, çok netsin. Aldığın karara dair minik bir kuşku bile duymuyorsun. 2000 yılında 28 yaşındayken dünya evine giriyorsunuz. Bundan sonraki senelerde bu evlilik seni besliyor, aşk sana keyif veriyor, eşinle çok mutlusun. Yıllar geçerken bazen
Aynı gemilerde, bazen ayrı gemilerde mesleğinizi icra ediyorsunuz. 2003 senesine geliyorum, 31 yaşındasın. Anne oluyorsun. İlk kızın Deniz Dila dünyaya geliyor. İlk kez anneliği tattın, bu birincisi. Nasıl bir şeymiş annelik? Annelik çok özel bir duygu. Baktığında böyle bir mesleği kadınlar için uygun görmeyenlere aslında hem bu mesleği yapıp hem anne olabilecek olmanın verdiği bir gurur da var. Ve kızımın olmasıyla beraber daha da yaptığım, verdiğim tüm kararlarda ne kadar doğru yerde durduğumu, kendi tutkumu, vazgeçmememi ve inadımın bir ödülü de olduğunu bana hatırlatan, bana ödül gibi gelen hayatımın en güzel bölümünün başladığı an annelik. Seni hiçbir şey vazgeçiremez değil mi denizcilikten? Asla. Eşin de sen de denize sevdalısınız. Dila da Farsça kökenli bir isim. Kalp, yürek, gönül anlamına gelir. Kızınıza Deniz Dila isimlerini vermenizin başka bir hikayesi var mı? Ee, Hayatımız denizde geçtiği için tabii ki eşimi de ben denizin üstünde bulduğum için ilk isminin Deniz olması bizim için bizim kendi aşkımızdan doğan bu Kendi kendi kaynağımızın. kaynağımızı hatırlatıyor. O yüzden ilk isminin Deniz olmasını ikimiz de çok istedik. Güzel. Eşin de sen de Dila'nın üstüne titriyorsunuz. Dila da suyu, denizi, gemileri seviyor. Onu sevgiyle büyütüyorsunuz. Yıl 2006 oluyor. Annen Dila'da bir takım farklılıklar seziyor. Onun bakışlarını, tepkilerini garipsiyor. Dila'yı doktora götürüyorsunuz ve yapılan testler sonucu Dila'nın özel gelişim gösteren bir çocuk olduğu anlaşılıyor. Otizm tanısı koyuluyor. Dila tanısı koyulduğunda 3 yaşında. 34 yaşında bir annesin. Bir anne için evladının otizmli olduğunu öğrenmek tam olarak nedir? Yani yaralayıcı mı, yıkıcı mı, şaşırttı mı? Ne geçiyor kalbinden? O benim evladım. Benim için zor olacağını biliyorum ama benim için hiçbir şey değişmedi. Sadece kendimi ona en donanımlı şekilde hazırlamak için ne yapabilirim düşünüyorum. Onun dışında benim için hiçbir şey değişmedi. O benim evladım. Duygularına kapılmak yerine çözüme odaklanıyorsun, Evet. tam da söylediğin gibi. Kızınızı hayata kazandırmak için araştırmalar yapıyorsunuz karı koca ve sen bir gerçekle yüzleşiyorsun. Bir anne olarak hayatını kızına adaman gerekiyor. Aslında çocukluğundan beri tutkuyla bağlı olduğun mesleği bırakma aşamasındasın. Bir seçim yapman gerekiyor. Hangisi terazide daha ağır? Annelik mi, kaptanlık mı? Annelik. Beni ancak ölüm ayırır dediğin mesleğini bırakıyorsun. Kızının özel eğitimi başlıyor ve yıllar sürüyor. Dila yavaş yavaş gelişiyor ama ne yazık ki konuşamıyor. İstanbul'daki okullar konuşamayan bir çocuğa eğitim vermek istemiyorlar. Siz de çareyi Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ndeki Engelliler Araştırma Enstitüsü'ne başvurmakta buluyorsunuz ve Eskişehir'e yerleşiyorsunuz. Denizsiz bir yere. Çocukluğun Gökçeada'da gemilerde geçti. Hayatın anlamı bir gemi güvertesiydi neredeyse. Şimdi bambaşka bir sınavdan geçiyorsun. Kader mi bu, vazgeçmek? Vazgeçmek de kaderin bir parçası mı acaba? Yani insan evladı için her şeyden vazgeçer. Onun iyi ve sağlıklı olması için. Beni denizden bir tek ölüm ayırır demiştim çünkü ben o zaman bir anne değildim. Anne olduktan sonra benim onun için yapamayacağım hiçbir şey yok. Benim en büyük tutkum artık çocuğum. İçinde denizlere ve gemilere dair, mesleğine dair bir ukde kaldı mı, kalacak mı? Orada yapmak istediğim çok şeyi yaptım.
O yüzden içimde hiçbir ukde kalmayacak. Şimdiki yolculuğum, buradan gidecek olan yolculuğumda kızımla beraber alacağım yol benim için en büyük tutku. Dediğim gibi o zaman anne değildim. Anne olduktan sonra benim için hayatta her şey değişti. Şimdi deniz ve gemi senin için ne demek desem? Vaktini al lütfen, hiç Yani- acele etme. Deniz ve gemi benim için her zaman içimdeki çocuğu ve bu hayatta kendimi kızıma adarken bulduğum gücü bana her zaman hatırlatan, bana dünyanın en güzel hediyelerini getiren yer hala daha. Çünkü eşimi de kızımı da bana deniz getirdi. Artık içindeki denizle idare edeceksin.